Si to lavi kouma enn batay san fin, sa mesaz la zis pou twa. Nou souvan antrenn bann traka ki nou pa koz ar personn, me nou resanti zot sak zour. Kitfwa lafreyer pou fer erer, presion pou reisi, ou mem bann fardo ki lezot met lor nou. Li fasil pou bliye ki nou pa oblize port tousala tousel. Bondie pa finn fer nou pou mars tousel lor sa sime la. Dan to bann moman feb, li to pli gran lafors. To pa bizin lager sak batay ar to prop lafors. Les sa bizin kontrol tou zafer la. Met konfians dan ki li pe lager pou twa e gid twa. So bann plan pli gran. Anou priye. Bondie, mo aksepte ki parfwa mo esey port tro boukou zafer tousel. Zordi, mo larg mo bann traka ek batay dan to lame. Mersi pou to lafors. Amen.